Kardom donmarli atum. Lasi lahenlo social media chatai along puthot vangthulo, pini neli apor chelong pensi. Lasi ening arlo alam neli social media chatai along puthot vangthu ingtunglo. Lasi neli kepachini pon kangtung lapen klardak alam kethan pon kangtung alamthe abangke lahenlo je pini arni an ilitum Karbi Anglong Autonomous Council nangkechari atum pini arni an ahokpet atovar nangklem pipedet. Lasi neli laso alamthe aputhak apot abangsi neli ningje dam ingtung. Lapen council abitung non kechari bom atum keklem pon chokchepik hangjanglo pusi neli jong pon ingtunglo. Si labangso alamthe aputhak apotsi neli van ingtunglo. Langdam lonang, kedamtang apor pini arni an sitame ilitum kesung angdeng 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 nanglelo. Pen ko-an lone ilitum longri longpat alamthe pen ajoine sitame ilitum along kithi kejang penang an dolo, lake lakha dam masi un-edetlo. Lapen ilitum kedo kesung kachongdat athai kave, kachoklem athai kave pen ilitum keduk keboi, kachongdat nangkok, kecho nai, kecho, kechuri pen lapuson angtan kedam pen, konane kachongdat dam, konane Bangalore taho, nane Goa, nane Kerala, nane Uttar Pradesh, konane ke Mumbai taho, nane Delhi, nane Chennai, penang an dolo. Halatum angtan kechongdat pen haladak pen hem nangkachelele atum ta lapusonsi penang an aphai dolo. Pen ilitum angjir atum aphan sitame mek langno, no langno nangchoklempi, konat lone lapuson abang keche kebe, akhei atum lapu-an nangbat tanglo pini arni an. Lapusonsi dolo, kedamtang apor sitame ilitum thek pon longlo social media chatai along sitame. Lapen komatne akorte atum ke, komatne angjir atum aphan abangke keche kebe aso atum hem bidunkok, school kepadun pen, lo kepacharlidun pen, lapusonsi, mane haladak bidunkok pen sitame hem nangcheleledet, apran armutdet, kachenek kaholo pen, jo lapuson sitame penang an do. Lasi chethan damlote, ilitum along penang an akesung do, lapusonsi anuttin sitame chinilo. Lasi non lapu-an akesung ilitum nihang nijang a-Karbi Anglong arat sitame ilitum chechak nangdet pen aphi, lahai akesung nangchinilor pen aphi, council abitung kopi apotsi ahokpet atovar klem pon thekthedetlo. Labangsi neli matha arjudam ingtunglo pen matha damlo. Alanglitum ke ilitum aphan nangkelang nangji atumlo, Karbi Anglong arlo ilitum Karbi akhei aphan nangkachelang nangji atumlo. Nanglangno, nangtum nanglangvek nangpo pusi ilitum ta kachetoidunlo kedi, kepahailo, election ahut sitame ilitum vote pilo, pahailo, bonsitame pini arni an BJP ruling party atum aphan sitame ilitum vote pidunlo, pahailo, pini arni an ke ningkan 13 nangpar-et tanglo. Te kopilo ilitum aphan nangkerap thek, halabangsi neli jongdam ingtunglo. Kedamtang apor Congress atum nangchari bom pen, Congress I atum nangchari bom pen alanglitum ningkan 15 nangcharidet aphi kopilo ilitum aphan akerap kelong, kopilo kedo. Non BJP atum sitame ningkan 13 nangcharidet aphi kopilo ilitum akerap kelong ke. Lasi kadokave arat aphan sitame neli ahin pen kepudam kangtung abangke lahenlo je ilitum National Party along che-odun melo. Congress along ta nangnelo, BJP along ta nangnelo. Non ilitum ke ahokpet pulo tangte ilitum ke isi Karbi unity dovek nangji, lake regional nangpo. Neli pudam abangke lahenlo. Lasi pini arni an abangke ilitum thekdaklo, labangso non nangkekhibom council abitung CEM Tuliram Ronghang pen danglok, MP Amarsing Tisso pen danglok, MLA bangphli atum pen danglok, MAC, EM atum ko-an ma kedo abitung pen amatsi kechari pon amatsi thekthelo, lahai klangdaklo. Non pini arni an constituency along tin mass joining a-program kebi 25, 26 lakhs elong long kebi, lake komat atangka lo. Ilitum atangka, lake rat atangka. Pini arni an labangso mass joining along lapen CM interaction program along elong long kachechak tekangsi crore crore a-scheme, crore crore akam chechak tekang. Pleng pame lapen pleng plaklo ma pini arni an. Te election aporjai nangleji dokdok ahut lapuson rat aphan kachechak aret ke lake election ahut vote kachorek amei pusi ilitum jongdam vek nangji lake. Lapen kepachobai theknei pen corruption kethenei pulo tangte non BJP ruling party henlo pen non kikhibom council abitung atum henlo. Athema lake ilitum kadokave kecholong nangji atangka si alanglitum chotheilo. Avepin khangjanglo, ilitum non keduk so kali. Chijinso meme mama khangjang. Lasi neli kadokave arat aphan sitame neli social media chetai along pen neli pudam ingtung, ilitum ining chelar sinang. Emek hini thekdun longlor kechokche akam ilitum ingsai hai nangji. Kachoklem chokche chinilor along ilitum jongdun hai nangji, neli pudam abang ke lahenlo. Abangphu jongsi chinidet pulo tangte chinilor pen ilitum nep hai nangji. La-an aning ilitum along dovek nangji. Neli pudamji pu abang ke lahenlo. Sokpun ame ason thur ur pen alomso vet metchok, halaso a-Karbi kalidet nangpo non abang ke. Neli pudam abang ke lahenlo. Kachesong amede ke sokpun ame ateng abang ke ilitum chokchelo. Kachesong along ke ilitum kaike pusitame thengmi ame ason akri doi kring pen kaike sitame angtang aluk do kring ver nangji kaike sita. Neli pudam kangtung abang ke lahenlo. Pini arni an kedamtang apor MLA atum kachoklem a-ot adur chokche pik khangjanglo. Diphu LAC a-MLA no, Howraghat LAC a-MLA no. Kedamtang apor pusitame ilitum voice record, ilitum me heno alam karjulong, halata ilitum chitherak meme khangjang. Lapen ilitum puthot ako MLA pen amat ako lata a-video mek langno, no langno, kachoklem a-video si ako puthot ilitum thekpon thulonglelo. Te MLA a-ot lo ma lapuson atum he. Lasi ilitum lahai a-MLA atum aphan ilitum kosonsi kangsaiji ma, kosonsi alanglitum aphan ahokpet kangsaiji ma, labang ilitum mathadam nangji. Pini arni an ilitum doklip abang ke chokchelo. Lapen lapuson thakthak si angdeng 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 kachesongpon nangji ilitum dopiklang. PGR, VGR alongle along pini arni an eviction vek nangji pu pen eviction sedet. Tangte ilitum doklip po ma rat ta. Nanglitum neng pungot. Nang neng thinoi nanglitum. Kadokave sitame nang thurnoi, nang varnoi, ineng punglo nang. Pini arni an separate voter list, electoral list selam vek nangji pu labangso council abitung aphan ilitum pressure kipi pini arni an nangklem pilo ma. Pini arni an ilitum kethek dam thulong thu abang ke ilitum arlo, ilitum alongle, ilitum aphelang si puthot patta keche kebe aso atum aphan kepi thu. Te ilitum konatlo kaike sitame kehangjo a-Karbi atum konatsi kelut klip, konatsi kedo kliplo. Ilitum chesong lonang, thur lonang, emek prang lonang. Labangso council abitung atum keklem kechokche ajok ilitum ese angtong chepadodun thek nangji, chepadodun hai nangji. Anuttin sitame vangpet non social media chatai along ilitum paklang lonang, chepaklang rep lonang. Ilitum chepaklang vek nangji, anuttin sitame social media chatai along vang pen ilitum isi angtong chepado nangji. Lapen kachesong ahong klam along chi kachingrum nangji apor pulo tangte ilitum puthot ako chingrum thu nangpo. Social media along det kachehangjo abang ta ilitum chokche, puthot ekengkam ta chejor thu nangji, bar ta bar nangji, chon ta chon nangji. Chesong chesong hai nangji, akam ta klem hai nangji, ilitum klem vek nangji lake. Lasi kadokave aphan sitame neli isi kachiningri dam kangtung abang ke lahenlo, je nihang nijang a-Karbi arat do-an aphan sitame, ilitum kesung angdeng angdeng mo pen neli lahai alam than-etlo. Non abangke ilitum kachesong amede ingthur lonang, emek prang lonang. Tangka aphi ilitum katdun nangnelo, tangka aphi kekatdun ke ilitum pirthe along dothai avedetpo, elongle avedetpo, ephelang avedetpo. Tangka jongsi aphi kat, ilitum along abangke tangka si itum aphi nangpadun thu nang, la-ansi ilitum akam klem nangji. Ilitum le tangka aphi ilitum le kekatdun nangji kali, tangka si ilitum along nangdun nangji. Lapusonsi ilitum la-ansi akam klem nangji. Lasi neli kaningje dam kangtung abangke lahenlo. Ilitum kematha abang chekirla nangji. Sokpun ame ade ason alom sovet thurvur abangke halaso a-Karbi abang aning abang ilitum chelar nangpo. Non abangke thengmi ame akri ame ade ason kaike sitame angtang dokhring, kaike sitame ar-omluk, lapusonsi ilitum kaike sitame ilitum kechokche long pulotangte ilitum thurpak, ening isivet pen ilitum tangka poisa ilitum pathethepin pen ilitum kachesong ilitum dengthip nangji, chetothip nangji. Lasi kadokave aphan sitame neli ahin pen isi kachiningri pon alamthe abangke lahenlo. Kevangjilang arni, kevangjilang 2026 MLA election ilitum BJP atum aphan ilitum paremvek nangji. Pen non kikhibom a-council abitung atum aphan ilitum anghoi pen pache-o thei nangji. Lahenlo. Si non abangke apor nangkelelo, ilitum ening isivet do nangpo, ening isivet ilitum epeng isivet do nangji, ekle isivet ilitum do nangpo, non abangke lahenlo. An elo pulotangte ilitum elongri ta kevirlo, elongpat ta kevirlo, ilitum Karbi akhei ta nangvirdetpo. Mo keche kebe aso atum kopisi ilitum aphan nangpinkhat ma, halaso atengsi ilitum klemdun nangkokpo lapen asakor mandun nangkokpo. Si kadokave aphan chiningrilo lapen ening ta thelo, kevangjilang 2026 MLA election abangke ilitum BJP atum aphan paremvekpo lapen labangso council abitung non kecharibom atum aphan angton pen ilitum anghoi pen pache-o thei unpo pusi neli ta ning thelo, parempo pusi. Si kadokave aphan sitame neli ning thelo, lapu-an pensi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.